Entre les pas passent des rêves. Les proches qui meurent, dissonance de vers. On a peur de trébucher sur les herbes sèches. L'air inerte tombé de nos paupières. Entre les pas, un enfant accroupi. Une odeur de terre, de baisers oubliés. Nous sommes fragiles dans la neige de la nuit. Les choses interrompues, les lambeaux, un trottoir. Une émotion a fui à la verticale du jour. Des paysages imaginaires et les musées clairs, salles blanches de lumière, comme des paysages immobiles. Entre les pas, on ne possède rien. Elle annule le paysage, polaroïde sur son passage. Les choses sont ainsi, dans les mondes lointains, où la sueur sur le front, les jardiniers démissionnent à la beauté des rêves. Tu remplis les cavités du jour de mauvaises pioches. Tu évites le vertige de la morte saison. Tu fléchis dans la poussière. Le ciel a lavé l'honneur des oiseaux. Une saison après l'autre, les heures dans la main. Tu crois que tout est nouveau. La pluie d'hier, les bougies écarlates, la beauté de la soie, ce qui s'en va. La nuit tombe sur nos pieds, la nuit tombe dans un verre d'eau, savoir ne rien dire de l'hiver. Un feuillage de lumière dans le jardin enclos de miroirs. Quel royaume s'agite au fond de tes yeux. Dans les couloirs du vent, les dissolutions nécessaires. La chair s'enfuit. Un courant d'air vient du chaos. Les lumières et la nuit, l'interférence des choses. Dans les algues, une vieille barque bleue, un marécage. Ce qui chavire, les choses oubliées. Elle glane des poèmes abîmés dans la laine rouge du vent. Les pose dans une boîte de cèdre, la main devant les yeux. Les vents s'emportent jusque dans le regard, le temps d'une marée, comme une traversée, un passage vers l'absence. Les vents sont tombés la nuit dernière, laissent de nouveau venir le sommeil des enfants. D'autres voix, c'est la pluie offerte au corps, au rivage, à l'éphémère. On se dit que la nuit est perdue, à chercher en vain les vents qui la sauveront. Alors les marées sans visage, rêveuses, déambulantes, indicibles empreintes du paysage. À la lisière des mots, il arrive que les ombres s'évaporent, se font ruine de la lumière.
Sous nos yeux, les ruines, les bruyères, comme un silence qui cherche à se défaire de ces paysages. De nouveau la nuit tremblante, même si nos silences retrouver peu à peu les mots sortis de l'oubli par le grain de ta voix, leur bruissement parmi les arbres. Presque rien. De l'autre côté du vent, les vagues s'éternisent. De l'autre côté du vent, le long des silences, que les dunes ne regardent pas. Où sont les forteresses, les murailles qui n'en finissent plus de rejeter une à une les heures perdues? Et les silences ne suffisent plus. On attend un nouveau geste, main fragile, qui écoute à leur tour la chaleur de ta peau. Pas une fois les écorchures du regard enfouies n'ont épargné le vide. On se défait des ruines, on approche infiniment. Les mots comme les fleurs flottent très mal, ou parfois tombent par hasard, perdus en bout de quai, en bout de langue. On ne fait rien alors pour sauver ce qui se peut encore, pour y croire. On ne tend plus le bras pour les mots, pour les fleurs. Les puisettes du soir ramassent tout. Les jours ressemblent à de vastes demeures dans lesquelles je range mes petits squelettes assis, bien sages. Au bord, je veille à fermer la porte. Les jours ressemblent à des oiseaux tombés du nid. Personne à qui je puisse parler de la blessure. Je reste en dehors du langage. Une coupure, à peine, sur le présent. Pourquoi ne pas dire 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 que je ne veux pas travailler, pas de ça. Pas comme ça. Pourquoi ne pas dire que je veux dire un autre monde? Pourquoi ne pas dire ce qui enclave? Pourquoi ne pas dire mes propres murs? Pas de mots pour ronger. Le rongement ne suffit pas pour dire la carie de la langue. Là, dans l'eau d'avant la bouche, et même le ventre, il y a la transparence d'un fourmillement d'absence,
vide de non-dits, de paroles qui se taisent, les langues y grouillent. Je fais quelques pas avec le temps. C'est le matin. Le gravier de la cour crisse. Les jours se reconnaissent, se reniflent comme deux jeunes chiots, un monde à naître. Il n'y a plus que ça. Des murs, des yeux, parpaings de l'histoire à effriter, à mélanger, roc d'oubli dans la coupe de notre dernière fête, sans eau. Que t'oublies. Ça ne s'effondre pas puisque ça coule. Que rien ne retienne ce champagne qui tombe dans notre gosier béant. Des mots frappent la main sans être vus. Trop rapide. Rappelle la vie dans le torse, alors monte, descend, les jambes courent, traînent des mots qui ne devraient pas être mots. Le sang cherche, le retour et la fuite reviennent en partant. Trace une ligne droite, bouche ouverte, mange en disant, parler sans langue, par là tirer sur la corde jusqu'au coin de l'enclos, s'emmener, faire sortir les mots qui sachent autre chose que la bouche, que les mots sortent de l'ombre qu'ils creusent. Le seul vrai chemin, je l'arpente en serrant dans mon sac de fortune la forme de mon désir qui grandit, cette soif naturelle qui jamais ne passe, ni ne s'endort. Le seul vrai chemin, qui hésite entre les bouleaux sobres et les chênes pensifs. Le seul vrai chemin, du retour sans douleur, sans foudre au carrefour, la terre où je respire. Sur ce chemin unique, je m'emplis de la flagrance de la cardamome, légèrement poivrée, de l'âcre flaveur du safran de Rhodes, de la vigueur de la badiane, de l'anis étoilé, cœur de mon astrolabe pour mesurer les astres. J'ai cru, alors, que je pouvais infléchir le cours des événements. Mais je n'étais des hommes ni la proue, ni la poupe. L'horizon refusa de refermer ses bras pour m'offrir un passage unique que j'aurais emprunté, pour m'offrir l'arc d'un pont sans balustre, pour relier nos mondes, me retrouver unique, entouré de multitudes, et non seul et muet. Recommande-moi la nuit, et à ceux qui y sont.